Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, hnub no rov qab los ntsib kuv Ci Thoj dua thiab. Kuv kuj npaj tau ib txoj paj huam tshiab rov qab los hais rau peb sawv daws tau mloog. Txoj paj huam ntawm no muaj npe hais tias thov lub caij nyoog ob peb nas this. Thov nej sawv daws ho los nrog kuv mloog ua ke mus thiab yom, txawm kuv hais tsis tau zoo los thov nej zam txim rau kuv thiab na. Thov lub caij nyoog ob peb nas this, hmo no lub hli, Ci tau ntsa iab xav puag koj cia rau lub xub ntiag, seb kuv nplooj siab nplooj ntsws ho puas yuav zoo. Thov lub caij nyoog puag kuv ib pliag, seb kuv nplooj siab ho puas yuav zoo. Kuv tus neeg zoo, thov mloog kuv hais mog. Khav lam yog zoo li phau ntawv ntshe yuav sawv nyeem txhua yam qhia rau koj. Puas pheej ntawm wb yog txoj kev hlub, koj yog kuv tus uas kuv hlub tshaj. Ntshe ntawd txij nkawm wb tsis nco nqa, kuv thiaj li plam koj rau tiam no. Tig los kuv puag, koj ua zaum kawg, muab kuv lub plawv cuaj xuas riam txhoov, lub kua muag poob ntws ntog los ua ntshav, tos lub ntuj kaj ces yuav ncaim mus. Thov lub sij hawm ua zaum kawg mog, ntshe nws tsuas yog zaum no lawm xwb, ntshe koj wb ces tsis muaj lawm. Lub sij hawm muaj xaus li no, mus zoo koj mog tus kuv nco. Thov cia kuv puag koj ib zaug ntxiv, ua ntej yuav txiv tso kuv pov tseg. Thov hnia sab tes ua ntej yuav mus rau ib sab ntuj mus ua luag tug. Thov puag ib zaug ua zaum kawg tso, mas tso plhuav koj rau luag xub ntiag.